bumerang! Alberte, aktiviraj otvor! Ja sam čuvar Pariza! Ja sam Crna sova! I dalje odbrojava. Što? Pa to je nemoguće. Hajde, molim te! Izgleda kao... ima okus šlaga. O ne! Vrijeme je isteklo, Alberte, baci autobus! Naivčine, to je cijelo vrijeme bio hologram. I kakav je osjećaj jednom izgubiti i biti podižen? Stvarno ste mislili da ću povrijediti Macu, ali sljedeća zamka je itekako prava. Soba u kojoj se nalazite se puni šlagom. Šlag je previše gust da biste plivali, ali i previše rijedak da biste plutali. Nadam se da je bar bez laktoze. Udavit ćete se polako, ali sigurno, osim ako ne prihvatite poraz i predate mi Mirakuluse. Stvarno misliš da to što vas ne vidim mijenja stvari, Bubamaro? Ne možete pobjeći ako mi s mjesta ne predate Mirakuluse. Naprosto ću ih uzeti kad vas preknije s ovim šlag. Upravo je. Gotovi smo. Nismo. Još nismo. Pobjedio si, Crna sovo! Došao je taj tren. Odličan posao, Crna sovo. Zatvori oči i ne viri. Ne možemo to učiniti. Vjeruj mi. Sakri točke. Sakri šape. Mirakulusi predani, gospodine. Sad sam ja jedini super junak u Parizu, a super junak se drži svoje riječi. Alberte! S ovim šlag je deaktiviran, gospodine. Crna sovo, predaj mi Mirakuluse! Alberte, prebaci! Ja sam najbolja ptica! Moji su Bubamarina sposobnost da stvara i moć uništenja crnog mačka. Tko god spoji ova dva Mirakulusa bit će nagrađen željom koja može promijeniti stvarnost i izbrisati prošlost. A? Nemoguće! Ne! Crna sovo! Bubamara i crni mačak su te prevarili. Ovo su lažni Mirakulusi napravljeni od slanog tijesta. Kataklizma! Što? To je nemoguće. Kako ste uspjeli? A što si ti očekivao? Super junakinja ne otkriva svoje tajne. Mislila sam da si pametni. Imam plan A, plan B i cijelu abecedu do plana Ž. Stvarno si mislio da ćemo ti dati Mirakuluse? Mi smo super junaci. Mi smo Bubamara! I crni mačak! Usput pozdravi leptiranoći u naše ime. Nadam se da uživa u igračkama. Uništi ih, Crna sovo. Ako me opet iznevjeriš, možeš se oprostiti od svojih supermoći. Pomeranzi! Kontrola putanja Albert! I dalje ne znamo gdje je skrivena kuma. Ali znamo da nije među oružjem. Pokrivaj me. Ha!